恵比寿町です。関海線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。The next stop is Ebisucho. Station number K18. Passengers can transfer here to the Hankai line. 天王寺動物園新世界ゲート。永代不要付き5号出口が最寄りの海泉寺納骨堂へお越しの方は次でお降りください。恵比寿町、関海線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。Ebisucho. We will be stopping at Ebisucho. Station number K18. Passengers can